Era una tarde de agosto y el sol caía sobre la campiña andaluza como un abrazo ardiente. Las colinas teñidas de ocre y oro se extendían hasta donde la vista alcanzaba, salpicadas de olivos que danzaban con la brisa y de viñedos que prometían un vino generoso. El aire, denso y cálido, traía consigo el perfume embriagador de la lavanda salvaje y el dulce aroma de los nardos de mi patio. También percibía el olor reconfortante del pan recién horneado que salía de la cocina de mi antigua casa de piedra, un lugar donde el tiempo parecía haberse detenido. Mis pies, descalzos y cálidos por el sol, descansaban sobre las frías baldosas del porche. Llevaba puesto un vestido de lino blanco sencillo y ligero, desgastado por los años pero aún capaz de ceñirse a mi cuerpo como una segunda piel. Era una prenda cómoda, un poco amplia en la parte de arriba, con un escote redondo que dejaba al descubierto la base de mi cuello y parte de mi clavícula, y una falda que caía suavemente hasta los tobillos, revelando mis piernas bronceadas con cada movimiento del viento. La tela fina se movía con la brisa, y mi pelo, castaño oscuro con algunas hebras plateadas, recogido en una trenza floja que caía sobre mi hombro, dejaba escapar algunos mechones rebeldes sobre mi frente. No llevaba maquillaje, nunca lo había necesitado. Mi rostro estaba marcado por las mañanas de trabajo en el huerto, por las largas caminatas bajo el sol y por las noches de fiesta en el pueblo. Era yo Isabel, viva, auténtica, sin necesidad de filtros ni artificios. Mientras miraba el camino de tierra que conducía a mi casa, vi cómo se acercaba un coche viejo, levantando una nube de polvo rojizo. Era un Seat 600, de esos que aún se veían en las aldeas más remotas. Cuando se detuvo ante la verja de hierro forjado, reconocí al instante a mi hija, Sofía, que bajaba sonriendo, su melena castaña ondeando al viento. A su lado, con una bolsa de mimbre llena de provisiones en la mano, estaba Mateo, su marido. Mi mirada se posó en él y por un instante permanecimos suspendidos en un silencio denso, interrumpido solo por el incesante canto de las cigarras. Era inevitable. Nuestros ojos se encontraron y su atención se deslizó casi imperceptiblemente hacia mi pecho, donde un botón desabrochado del vestido dejaba entrever la piel brillante de sudor por el calor. No tenía ninguna intención de provocar. Era simplemente la libertad de vivir en un lugar donde el sol no concede tregua y el aire pide respirar. Abracé a Sofía con fuerza, respirando el perfume de mi niña, ahora ya toda una mujer. Mateo se quedó a un lado, un poco torpe, con la bolsa aún entre las manos. «Has adelgazado, muchacho», le dije riendo, posando una mano en su hombro. El gesto fue ligero, pero duró un instante más de lo necesario. Él bajó la mirada, murmurando algo sobre el trabajo en Sevilla que lo mantenía siempre bajo presión. Yo sonreí divertida. Casi al principio de su estancia, entre risas y abrazos, me dirigí también a quien me escuchaba. Si esta historia ya te atrapa desde los primeros momentos, no olvides darle me gusta, porque cada pequeño gesto de apoyo nos mantiene unidos en el camino de este relato. La primera noche cenamos todos juntos en la terraza. La mesa estaba dispuesta con tostadas de aceite de oliva virgen extra, tomates maduros de mi huerto, queso manchego curado y un vino tinto de la tierra que mi marido, fallecido hace años, había dejado en la bodega. Sofía estaba cansada del viaje y se retiró pronto, mientras yo permanecía al aire libre con una copa de vino en la mano y un melocotón jugoso en la otra. La luna iluminaba el patio, y la brisa movía las hojas del limonero bajo el que estaba sentada. Sentí la mirada de Mateo incluso antes de verlo. Estaba apoyado en el porche inmóvil en la penumbra, con un cigarrillo apagado entre los dedos. Su silueta era alta y fuerte, apenas discernible en la oscuridad, pero su presencia era inconfundible. ¿Añoras la ciudad?, pregunté sin girarme, dejando que mi voz fluyera en la noche. Él dudó, luego dijo en voz baja, un poco, pero aquí el silencio pesa. Sonreí. Es que en Sevilla estás acostumbrado al ruido. Aquí, en cambio, el silencio te obliga a escuchar lo que tienes dentro. Levanté los ojos y por un momento, nuestras miradas se cruzaron de una manera que nada tenía que ver con los lazos familiares.
Era la mirada de un hombre que ve a una mujer y de una mujer que sabe que es vista. Mateo apagó el cigarrillo y, casi para protegerse, murmuró que era tarde. Cuando pasó a mi lado, rocé con mis dedos su brazo, apenas un toque. ¿Sabes que eres fascinante cuando guardas silencio? Dije antes de perderme en la oscuridad de la casa, dejando tras de mí el perfume de mi piel y del vino. La mañana nos recibió con una brisa refrescante que llegaba desde las colinas. Me desperté temprano, mucho antes de que el sol asomara por el horizonte, y el aire fresco se sentía delicioso sobre mi piel. Me puse un sencillo vestido azul celeste con pequeños bordados, una prenda que, aunque simple, tenía la habilidad de adherirse a mi cuerpo de forma natural. El calor de la noche anterior todavía impregnaba las paredes, haciendo que la tela se deslizara sobre mi piel, revelando un poco más de lo que pretendía ocultar. Bajé a la cocina y el aroma del pan recién horneado flotaba en el ambiente. Allí estaba Mateo, de pie frente a la ventana, con solo una camiseta ligera que marcaba la musculatura de su espalda. Parecía pensativo y la luz del amanecer le daba a sus facciones un aire melancólico. ¿Un café?, le pregunté con naturalidad, colocando la cafetera de moka sobre el fuego. Él asintió sin voltearse. Cuando le pasé la taza, nuestras manos se rozaron y el contacto duró un instante más de lo necesario. Sentí el calor de su piel, y él se estremeció como si hubiera recibido una pequeña descarga eléctrica. ¿Nunca te has preguntado cuánto pierden los hombres persiguiendo solo la juventud?, susurré, como si fuera una reflexión en voz alta. Me miró tenso, pero yo sonreí, como si hubiera dicho la cosa más trivial del mundo. Los días transcurrían lentos, pero el calor hacía que el aire fuera denso, capaz de encender los pensamientos más profundos. Una noche, incapaz de conciliar el sueño, me levanté para beber un vaso de agua. En la cocina, iluminada solo por la tenue luz de la luna, encontré a Mateo. Llevaba puesta solo una camiseta ligera y estaba de pie, bebiendo de un vaso. Nos intercambiamos algunas palabras y le conté con una sonrisa que lo había escuchado hablar en sueños. Él se agitó tratando de justificarse, pero yo capté su nerviosismo como una confirmación de lo que no se atrevía a decir. Nos sentamos a beber juntos y el silencio que nos envolvió fue más elocuente que 1000 frases. ¿Sabes cuál es la peor parte de la soledad?, le dije, fijando la mirada en el vaso. La piel. No el corazón, no la mente. Es la piel la que reclama el calor de otro cuerpo. Mis palabras cayeron como piedras en el aire suspendido. Mateo no respondió, pero sus ojos no se apartaron de mí. Me acerqué lo suficiente para percibir su respiración. Acerqué mi mano a su pecho y lo rocé con delicadeza, como en busca de un latido que confirmara que estábamos vivos. Él tembló, dividido entre la razón y el impulso. Vete, murmuró, pero su voz decía todo lo contrario. Al día siguiente Sofía partió hacia el mercado del pueblo vecino, dejándonos solos. Yo me puse un vestido amarillo, ligero como el viento, que parecía absorber cada rayo de sol. Bajé al huerto a regar las plantas, con los pies desnudos sobre la tierra caliente. Mateo me observaba desde su silla de madera bajo la pérgola. Cada uno de mis movimientos, cada vez que la tela del vestido se movía y descubría más de lo que yo habría querido ocultar, él permanecía quieto con la mirada fija en mí. Pásame la manguera de agua, le dije. Cuando nuestras manos se encontraron, el calor fue casi insoportable. ¿Sabes por qué en días como este todos buscan la locura?, le susurré. Porque nadie quiere pensar, todos solo quieren sentir. Esa noche lo invité a cenar. Le serví una sopa fría de tomate y un vaso de vino blanco fresco. Falta un hombre en esta casa, le solté de golpe. Mateo me miró, incapaz de responder. Le tendí un vaso y nuestras manos se entrelazaron como si no quisieran separarse. Me levanté, dejé que el vestido se moviera con un ligero susurro y antes de salir, le susurré. Si quieres, estaré en el viejo granero a las 9. Si no quieres, no vengas, pero no finjas luego no saber a dónde podía llevar todo esto.
El sol se puso detrás de las colinas y el aire se volvió denso, casi eléctrico. Cuando abrí la puerta del granero, envuelta en el aroma a madera y paja, Mateo me encontró allí, cubierta solo con una sábana blanca, con el pelo suelto y húmedo de sudor. Sabía que vendrías, murmuré. Él trató de justificarse, pero lo detuve con un gesto. No te pido promesas. Solo te ofrezco una noche aquí y ahora, sin palabras, sin futuro. Solo nosotros. Lo toqué con los dedos, rozando su rostro, y lo conduje hacia mí. Fue un encuentro lento, cargado de espera, de respiraciones contenidas, de manos que aprendían a conocerse. No había prisa. Solo la certeza de que ambos necesitábamos sentirnos vivos. Cuando el silencio regresó, nos quedamos cerca el uno del otro sin hablar. Solo nuestras respiraciones llenaban el espacio. Luego me levanté, volviéndome a envolver en la sábana. No te arrepientas, le dije, dejándolo en el granero con sus pensamientos agitados. A la mañana siguiente todo volvió a la normalidad. Preparamos café en la cocina, dispusimos el pan y el aceite en la mesa, y cuando Sofía regresó, nadie podría haber imaginado lo que había sucedido. Solo nuestros ojos, al encontrarse fugazmente, custodiaban el secreto. Las manos de Mateo, que la noche anterior se habían aferrado a mí, ahora sostenían la taza con firmeza, pero su mirada se perdía en el paisaje, como si el alma se le hubiera quedado en el granero. Él era más silencioso, más pensativo. Había una nueva sombra en sus ojos, una especie de ardor que no se apagaba. Los días pasaron y su estancia tocaba a su fin. Sofía bromeaba ajena a todo, mientras Mateo y yo nos comunicábamos con el único lenguaje de las miradas. No hubo más palabras, no fueron necesarias. Cada mirada era un universo, una promesa, un recuerdo. A través de ellas nos preguntábamos y nos respondíamos, nos dábamos consuelo y nos atormentábamos. Era una danza silenciosa, privada, que nos unía en una complicidad que nadie más podía entender. Durante la última cena, Sofía mencionó que quería visitar Ronda antes de irse. Las vistas desde el Puente Nuevo son impresionantes, dijo emocionada. Para mi sorpresa, Mateo dijo que prefería quedarse. Estoy cansado, amor, le dijo, creo que voy a quedarme aquí para descansar. Sofía pareció entenderlo, lo cual solo sirvió para aumentar mi curiosidad. Cuando ella se retiró a descansar, nos quedamos solos en el porche, la oscuridad de la noche nos servía de manto. El aire se hizo pesado, casi como si esperara una revelación. ¿Por qué no fuiste?, pregunté de repente sin mirarlo. Él no respondió de inmediato. Porque tengo todo lo que necesito aquí, dijo con una voz baja y ronca. Me giré para mirarlo y sus ojos me sostenían. ¿Y qué necesitas?, le dije, mi voz apenas un susurro. Él no respondió, pero sus ojos me decían que necesitaba la paz. Sonreí. Paz, tal vez en Sevilla, pero no aquí. Me levanté y lo invité a acompañarme al cobertizo de herramientas, un lugar lleno de recuerdos y del olor a tierra mojada. Una vez dentro me giré para mirarlo. Creo que este es el final, susurré, sintiendo una punzada de dolor. Sí, respondió, su voz apenas audible. Tenemos que volver. Él se acercó a mí y rozó mi mejilla con su mano. No te olvidaré, susurró. Ni yo a ti, le respondí, mi voz quebrada por la emoción. Salimos y el viento soplaba, llevando consigo nuestro secreto. Mateo se marchó, llevándose consigo una nueva sombra en la mirada. Yo me quedé con el sabor del verano en la piel. El viento que mecía las hojas del limonero parecía susurrar su nombre y el sol, que calentaba mi piel, me recordaba su tacto. Lo que quedaba era un secreto custodiado entre las colinas y los viñedos, un secreto que ardería en ambos como el sol de agosto. Tal vez habría otro encuentro, tal vez no, pero bastaba con saber que al menos una vez habíamos estado vivos, sin miedo, sin cadenas. Esa noche, cuando me senté en el porche sintiendo el frío en mi piel que apenas unas horas antes había estado caliente, me sentí vacía.
Pero no de una manera negativa. Estaba vacía porque no había nada más que pudiera llenarla. Nuestro secreto, nuestros toques, nuestras palabras que nunca fueron dichas, eran todo para mí. Me senté allí escuchando el silencio y sentí una paz extraña, como si mi alma, por primera vez en años, hubiera encontrado su lugar. Al día siguiente, cuando el sol se alzó y Sofía llamó para decir que habían llegado a salvo, sentí un alivio. Un alivio de que todo había terminado. Ya no había tensión. Ya no había secretos. A veces, cuando pienso en esa noche, siento que mi corazón late más rápido. Siempre lo recordaré. Recordaré sus manos que rozaron mi piel. Recordaré sus labios que rozaron los míos. Recordaré su cuerpo que rozó el mío. Y lo más importante, recordaré sus ojos. Unos ojos que hablaban de un amor que nunca podríamos tener. Unas semanas después, mientras limpiaba el viejo granero, mi corazón dio un vuelco al ver algo familiar tirado en un rincón. Era su camiseta. La que llevaba puesta la noche que nos encontramos. La levanté y la olí. Aún conservaba un rastro de su perfume, del olor a sudor y a la tierra de la noche. Me la puse sobre mi pecho y cerré los ojos. Fue como si él estuviera allí de nuevo. No era solo una camiseta. Era una promesa silenciosa, un recordatorio de que algo real había sucedido. De repente sentí un escalofrío de miedo. ¿Y si nos volvíamos a encontrar y no era lo mismo? ¿Y si el hechizo se rompía? Pero luego sonreí. No podía olvidarlo y la camiseta era la prueba. El tren de nuestras vidas había tomado un desvío esa noche, y aunque no supiéramos el destino, la aventura no había terminado. El secreto era un hilo invisible que nos unía, una marca en mi piel que nunca desaparecería. Y su camiseta, un faro en la oscuridad, me decía que tarde o temprano volveríamos a encontrarnos.